1400 hinallataq 1409 decreto legislativo kamachikuykunapim nimuchkan régimen de garantía mobiliaria nisqa hinallataq régimen societario alternativo nisqapas puririchinku uchuy kaq empresakunata hatun niraqkunatapas. Chayqa manas pisiyachinchu competencia notarial nisqataqa nitaq competencia registral nisqatapas. Chaynatam niramun Tribunal Constitucional 2019 watapa 17 yupaychasqa expediente inconstitucionalidad mañakuyta mana chaskisqanpa hawanta. Lima llaqtapa Colegio Notarios wasimantan mañarukurqaku rimarisqanchik decreto legislativo nisqakunapa contranpi. 3823 leypa contranpi. Chaywanmi Poder Ejecutivota kamachirqa qullqi mirarichiykunata hatipanankupaq. Sentenciapim niramunku Ejecutivo wasimanta lluqsimuq decreto legislativo nisqakunaqa ñas tukurunña 3823 leypa kamachiyninkunawanqa. Tribunal Constitucional rimarimusqanman hinaqa iskaynin decreto legislativo nisqakunam hatipayllachu hatiparqakuqa, hina hawanmanpas manas Constitucionpa kamachiyninkunataqa usuchinchu.